Nō rā, i roto i ngā miniti tata nei ka puta te whakatau a te kōti e pā ana ki te tono a Mariameno Kapa Kīngi i āta whakatakotoria e ia inanahi ki mua i te aroaro o te Kōti Teitei o Te Whanganui-a-Tara. Ana, i hāpaitia ake e te kaiwhakawā o te kōti te tono a Mariameno Kapa Kīngi kia hoki anō ia ki te Pāti Māori. I toa ia e te kaitōrangapū tū motuhake nei e Kapa Kīngi, te perehitini o te Pāti Māori a John Tāmihere ki te kōti me tōna hiahia kia hoki ia ki te Pāti Māori i mua i tā rātou hui ā-tau ki roto o Rotorua. Hei tā Kaiwhakawā Radich hei te marama o Pēpuere a tērā tau, ka hōhonu ake tāna wherawhera ake i tēnei take, kia kite iho ai mēnā e tika pū ana kia hoki anō a Kapa Kīngi ki tōna tūranga i te Pāti Māori, engari i tēnei wā nei, kua whakaae ia ki tāna tono kia hoki anō ia a Mariameno Kapa Kīngi ki te Pāti Māori.